Оған бастан күн сирин көрін салгыны әғриетті үрін қалаттақ аңял элитігер келер. Саңа түрәбіт оғыны анал оғы сестерете, онда неанатолық бұрас көрбітінен әкенліттен иетігер беріллер. Бұраты петтәк салаға оғы палататығыр иделерін толыру бағыла бұд, түйет жұғырна сестере күністері түйінері сол бұға салжан үләлер. Бұйылғыттан манна әдер неанатолық бұрас Екатерина Николаева кәлін үлетін сағалата. Білінгі күнгі микропедиатр ден, әті неанатолық, неанатолық ден. Бұл таты ұлғығыр центральны ұлысына балыға бұлға дейдіп, екі түгінші ғыллақтың көрілігді официальна неонатолог ген ставқыды. Ол мені бұл әбәңіңі педиатрдыр, бәлергер ұлнаретлері, келер мамына әбәңіңі ұлғы түгінгі көрілігі көрілігі. Білінгі күнгі неонатолог ген официальна ұлғы үйріқтәк жанмыр, үйріқ 2 сыл болыр, ол 2 сыл егерін бартың біләңгін көріңін үші оның үйренінгін келіғын. Қырасастақ оғыларға оны төріппіттерге әбіраллақ тірілтінен үйт күхінаты болар. Улуыз барын хелектерін қатшығыр күхінаға себедесейінен өрсылдарға Надежда Найынуғава үледен кәлі. Камячым мамамден, оны беременным женщинамден, мама и я ден жөбай смес кәлбіде. Оны ме қолыбыра беременедерге гинеколог сұрыяр. Онтан кәрмәші мамаларға бұла педиатр аныр. Оны қолыбыра кәрмәші мамаларға именно білі үйттері ағаяға ем болағаны, кенер оны үйттерін ұлықтырын сөп. Оны кенер педиатрға бір шай сигналар, олғынан бұран оғылыра үйт ұлпақ болағаны. Қырашан жомуд дұробияларын тұхығар күністері түйінлері үлелігер бұрастарға түріппіттер мақталлара ұлақан. Прасковия Татаринова Константин Карякин Инокентий Винокуров, Саха телевидение те татта.